Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk Malian no̱ŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ jɔw mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. You know, jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ UN ti kɛ lat mi ci kɛn lat kɛ kui̱ nɛn tin kɔn ti la refugee gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn go̱r nɔ bɛ nyuak kɛ kɔn kɛɛl ɔni kä Nuer Online TV channel. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ ni, go̱r jɛn wä jɛn der lɛr mi der nyuak nath kɔ̱kiɛn ɛnɔnɔ. Jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam go̱r jɛn wä bɛ jɛ kuën yɛ kɛ thok kawayni kɔ bia jɛ kulɛ liŋ ɛnɔnɔ. Ci ji̱ United States gua̱a̱th ɛmɛ, you know, ci kɛn lat ni wä cikɛ yio̱w ti cop kɛ 2 million US dollar ci kɛn kɛ yuɔr piny ti ba ni tin kɔn ti la South Sudanese tin go̱r kɛ emergency aid rɛy wec kä Gambela nɔnɔ, kä dhɔr in cual kɛ Luɛk Dɔŋ. Ca lat ɣöö ci kɛn yio̱w ti cop kɛ 2 million US dollar ci kɛn kɛ yuɔr piny. Ala ji̱ UNHCR ci kɛn yio̱w tɔ ci kɛn kɛ yuɔr piny kɛ ɣöö ba naath ba kɛ luäk. Ɛnɔnɔ, nɛy ti kɔn ba luäk ɛnɔ kɛ nɛy tin kɔn tin ci puɔt rɛy ko̱r in di̱i̱t wa kɛn kɔn ci puɔt cop kɛn ki̱ni ti cop kɛ 50,000 ala 50,000 displaced people. Nɛy ti ti go̱r kɛn protection a lo̱ dee kä gaŋ, kä go̱r kɛn pi̱w, go̱r kɛn kuak, go̱r kɛn ɣöö dee nyi kuak puɔlä pua̱ny diaal dee kɛ rialikä kɛ kui̱diɛn. Ca ku lat gua̱a̱th mɛn ɣöö ci kɛn yio̱w ti tiee ci kɛn kɛ ŋun yio̱w ti cop kɛ 2 million US dollar kɛ ɣöö ba naath ba kɛ luäk kä Luäk Dɔŋ. Ɛnɔ, ca jɔw mɔ ca jɛ lat ɛ kɛn. Yio̱w ti tiee yuɔrɛ kɛ piny kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ca guic kɛ jɛn ɣöö cuc na̱a̱k kɛ jɛ rɛy wec in wi̱nɛ mi, kɛ duɔ̱p da̱a̱n ci ji̱ UNHCR mɛn ti rɛy wec kä Ethiopia ɛnɔ ci kɛ rɛy rialikä kɛ ɣöö ba ti ti̱ni ba kɛ rialikä. Ŋäc kɔn ɛ gua̱n ɣöö nɛ kɔn cuc kɛ kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri. Right now, ci kum Ethiopia mɛn te UNHCR pinydɛ, ci kɛn cu lat ɛn ɣöö ca yio̱w ti cop kɛ 2 million US dollar ca kɛ yuɔr piny kɛ kui̱ luäk mi da̱a̱n ba thop. Jɔw mɛ ɛ mi ci kɛn ɛ lat ɛ mi go̱r nɔ dee nyuak yɛ kɛɛl. Nɛy ti kɔn ɛ lua̱k kɛ nɛy ti kɔn in te kä Luäk Dɔŋ. Luäk Dɔŋ tëë ro̱l Ethiopia kä Gambela kulɛ te kä Nuer Zone. Ɛ jɛn gua̱th da̱a̱n ca Luäk Dɔŋ ca jɛ la̱th thi̱n. Ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin ca lat ɛn ɣöö lua̱k kɛn tämɛ, kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee pual pua̱ny dee jakä ja̱ ti wanɔ kä dee kɛ ti kɛ kuän mi ro̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö cuc naath kɛ jɛ. Ɛ jɔw mɛ, ɛ jɔw mɛ ca lat mi go̱r ni dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛni banɛ nyɔk jɛ kä lɛr rɔ di̱n cuc ɛ pär ɔ jɛn ɔ ji̱n bi lɛr ɛmɛ bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.